Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian yang ketiga, baqaun, artinya kekal. Lawannya fanaun, artinya binasa. Wajib Allah Ta'ala kekal, mustahil binasa, dalilnya baharu alam. Nah, alhamdulillah, pada pagi hari ini kita menyambung sifat yang ketiga pulang daripada sifat 20, yaitu adalah sifat baqa. Nah, jadi sifat baqa ini adalah sifat kesempurnaan Allah. Semalam pemulaan wujud. Sifat wujud Allah adalah sifat kesempurnaan Allah. Wujud Allah beda dengan wujud kita. Kalau wujud Allah wajibul wujud. Allah itu wajib ada. Adapun kita mumkinul wujud, bulih ada, bulih tiada. Cuma alhamdulillah Tuhan maadaakan kita. Karena adanya kita di dunia, mudahan ada di akhirat. Kita menghendaki adanya di akhirat, mudahan di surga, insya Allah. Amin ya Allah. Kemudian beralih pulang ke qidam. Qidam itu artinya sedia, Allah Ta'ala itu kadada awal. Nggih. Allah itu qadim, Allah itu azali, Allah itu kadada awal, beda dengan kita. Kita ada awal. Karena kita asalnya kadada, sekarang ada. Nah, berarti adanya kita berawal. Gitu. Bahkan seluruh makhluk berawal. Berawalnya dari Allah. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah lah yang menciptakan langit, Allah lah yang menciptakan bumi, Allah lah yang menciptakan makhluk di langit dan makhluk di bumi. Berarti seberataan dicipta Allah, berarti asalnya kadada, sekarang ada, berarti berawal. Langit berawal, bumi berawal, makhluk di langit, entah itu malaikat, entah itu bulan, entah itu bintang, entah itu matahari, asalnya kadada, sekarang ada, berarti berawal. Atau makhluk di bumi, baik kita manusia, baik kita binatang, baik itu tumbuh-tumbuhan, asalnya kadada, sekarang ada, berarti berawal. Nah, dinta ngarannya hudus. Yang ketiga subuh ini. Yang ketiga, Allah bersifat baqa, jar. Baqa itu artinya kekal. Nah, kekal itu artinya la awwala lahu, nang kadada, la akhira lahu, nang kadada akhir baginya Allah. Nah, lain kita, kita ada akhir. Nggih. Kita ada akhir, kita ada ujung. Nggih. Cuma kita berdoa mudahan sehat panjang umur. Gitu. Kalau kakal kada sudah. Kita kada kakal. Nggih. Kita kada kakal, kita pana, kita binasa, kita mati. Karena kullu nafsin dzaiqatul maut, setiap bernyawa pasti mati. Nggih. Jadi perkara mati, perkara pasti. Cuma bedanya ada nang bedahulu, ada nang talambat gitu nah. Dinta. Kalau panjang umur berarti lambat. Nah, jadi kita berdoa lawan Tuhan mudahan sehat panjang umur. Amin. Kada apa-apa eh. Sehat panjang umur handak niatan taat ibadah lawan Allah. Ujar Ahmad bin Hambal, "Ana la uhibbul baqa fid dunya." Aku kada kepingin kekal hidup di dunia. Illa lil isnain, kecuali dengan dua perkara. Ya, jadi Ahmad bin Hambal kepingin panjang umur. Nang dikehendaki panjang umur tu dua buting ya. Mengapa nang dua buting itu? Al isnadil ali wal baitil khali. Isnadil ali, isnadil ali itu katuju mencari sanad yang tinggi. Karena sidin ahli hadis. Katuju mancari-cari guru. Katuju mengaji belajar. Nah, sama ini kita duduk-duduk sama ini nah. Mudahan kita duduk di majlis inilah kesukaan kita, amin. Pinta. Mudahan sihat panjang umur berataan. Rancak mengaji kita insya Allah. Rancak duduk bedengar-dengar semacam ini. Karena ujar Ahmad bin Hambal, muridnya Imam Syafi'i, ya, ana la uhibbul baqa fid dunya. Aku kada kepingin panjang umur di dunia, kada kepingin. Karena dunia ini darul bala. Cuma mengapa sihat panjang umur kepingin? Illa lil isnain, karena dua. Nomor satu, al isnadil ali, karena kepingin mengaji, belajar. Yang kedua, al wal baitil khali. Bait itu rumah, khali itu jadi tempat ibadah. Jadi kepingin jar sidin satu nuntut ilmu, yang kedua kepingin ibadah. Jadi orang-orang saleh bahari itu sama itulah barangkali kepingin sihat panjang umur. Nah, di tata. Mudahan kita menuruti orang saleh, insya Allah. Amin. Nah, jadi, nah, kalau kita lihat sama ini kesimpulannya sama ini. Sesuatu yang maujud itu terbagi tiga. Nggih. Mudahan kita kawa meletakkan yang mana di antara tiga ini nang patut nang kita cintai. Nggih. Yang pertama, ada sesuatu maujud, sesuatu yang ada. Sesuatu nang ada itu sifatnya kadada awal, kadada akhir. Kadada awal, kadada akhir. Jadi sesuatu yang kadada awal, kadada akhir itu pasti wujudnya Allah. Wujudnya Allah. Jadi wujud Allah itu kadada awal. Kadada awal kan ngarannya qadim. Kadada akhir ngarannya baqa. Berarti wujud Allah Ta'ala itu kadada awal, kadada akhir. Nah, jadi Allah kadada awal, Allah kadada akhir. Itu wujudnya Allah. Nomor dua pulang. Nomor dua, ada benda itu wujud. Wujud itu ada. Wujud itu berawal. Adanya awalnya. Cuma kemuliaan yang ini kadada akhir. Berarti dikekalkan, bukan kekal lah. Kalau kekal kena kaya Tuhan, dikekalkan. Bukan baqa, ibqa namanya. Abqa yubqi ibqaan, dikekalkan. Siapa yo ibqa nih? Akhirat, surga. Adinta. Nah, jadi nomor satu wujudnya Allah. Dua, wujudnya akhirat. Garis miring, surga. Surga ada awal. Surga diulah. Asalnya surga kadada, sekarang sudah ada. Kita ahli sunnah wal jamaah sepakat surga sudah ada, neraka sudah ada. Beda dengan Mu'tazilah. Mu'tazilah keluar dari ahli sunnah wal jamaah. Mu'tazilah berpendapat surga belum ada, neraka belum ada. Karena sudah hancur langit bumi, hanyar Tuhan maulah surga, maulah neraka. Ini pendapat Mu'tazilah. Kita ahli sunnah, surga sudah ada. Buktinya Nabi kita Isra Mi'raj. Buktinya di dalam Al-Quran, uiddat lil muttaqin. Uiddat itu kan fi'il madi di majhul. Uiddat itu sudah disiapkan untuk orang-orang nang takwa. Berarti surga sudah diulah. Inilah kita ahli sunnah wal jamaah. Nah, surga itu ada awal. Cuma kemuliaannya kadada akhir. Berarti dikekalkan Tuhan. Dua sudah. Yang ketiga, ada wujud, wujud itu ada awal, kada, dan ada akhir. Ada awal, ada akhir itu siapa? Wujudnya dunia, wujudnya kita. Kita ada awal, lahir ngarannya. Kita ada akhir, wafat, mati ngarannya. Inta. Sama ai dunia. Dunia ini ada awal, ada akhir. Nah, dinta. Oleh karena itu, mudahan kita cinta Allah. Amin. Nggih, atau boleh pilihan satu tabagus jua. Cuma tabagus nomor satu tadi cinta Allah. Yang kedua, kita diperbolehkan cinta akhirat. Cinta akhirat boleh. Yang tidak diperbolehkan adalah hubbud dunia, cinta lawan dunia. Mudahan di hati kita jangan ada cinta harta, amin. Bukan dilarang beisi duit. Bisi duit bagus, nyaman bersedekah. Nggih, yang dilarang itu cinta duit. Nah, dinta. Duit itu ada awal, duit itu ada akhir. Duit itu datang di tangan. Cuma duit itu kada lawas hilang di tangan. Itu karakter duit sama itu. Jadi munnya mencintai duit, siap-siap sakit hati. Mengapa garang sakit hati? Nya macangan hilang. Dinta. Duit itu kalau bahasa Arab namanya dinar. Dinar itu duit dari emas. Emas itu bahasa Arabnya zahab. Zahab itu pergi. Pergi itu artinya tulak. Atau duit dirham. Dirham itu duit dari pirak. Jadi ada dinar, ada dirham. Kalau dirham itu duit dari pirak. Pirak itu bahasa Arabnya fiddah. Fiddah itu artinya fadda. Fadda itu artinya lari. Amas pergi, pirak lari. Sama aja pada hilang jua. Nah, ditata. Hilang. Ada harta fai. Harta fai jar. Harta fai itu harta ganimah. Nggih, harta peperangan disebut dengan harta fai. Fai itu artinya ambayang. Disebut fai. Bayang-bayang, bayang-bayang, nggih, hambayang itu disebut namanya fai atau zilun atau fai. Berarti menunjukkan duit itu ambayang. Duit itu ambayang, hambayang, kaya petamur, petamur gana. Jadi adanya, hakikatnya kadada. Mengapa garang? Karena itulah duit, itulah harta. Dinta. Pangkat barangkali sama itu jua. Oleh karena itu ada istilah pensiun, ada pensiun dini, atau Tuhan mempensiunakan pilihan. Berarti kan pangkat tuh ada ujung, ada 5 tahun, ada dua kali periode, habis pangkat. Berarti pangkat itu ada ujung, harta ada ujung, ya pangkat ada ujung. Jadi oleh karena itu, mudah-mudahan berkat belajar pagi ini, mudahan kita cinta Allah. Mengapa cinta Allah? Allah kekal. Jangan cinta dunia, karena dunia kada kekal. Karena mencintai sesuatu nang hilang, macangan sakit hati. Munnya mencintai yang sesuatu kada hilang, insya Allah kada mau sakit hati. Cinta. Jadi kita cinta dunia atas dasar cinta karena Allah. Nggih. Silahkan kita menuntut dunia, silahkan berusaha, silahkan berpangkat. Cuma mudah-mudahan pangkatnya, hartanya, mudahan jadi sarana alat untuk memperdapati akhirat. Amin. Dunia ini jadi tangga aja, dijajak untuk menggapai akhirat. Jangan akhirat dijajak untuk menggapai dunia. Munnya akhirat dijajak untuk menggapai dunia, akhirat rusak, dunia dapat cuma ujungnya hancur, berarti nol tambah nol, nol. Nggih. Nya dunia ini sifatnya dipakai kada dipakai rusak. Dinta. Dipakai kada dipakai rusak. Kendaraan tuh jangan dipakai. Jangan dipanasi, jangan ditunggang-tunggang, rusak. Karancakan memakai rusak aja jua. Berarti pahamannya pak dunia ini dipakai kada dipakai bagus dipakai. Cuma pakailah untuk memperdapati akhirat. Ya kah? Nol tambah satu, nol tambah satu, satu. Jadi apabila dunia kita ulah tangga, kita jajak dengan harta kita, pangkat kita, nang apa aja bentuknya, untuk memperdapati akhirat, berarti nol tambah satu, satu. Munnya akhirat kita jajak untuk memperdapati dunia. Ya kah? Akhirat dijajak berarti rusak akhirat, kada ikhlas. Berarti nol untuk memperdapati dunia, dunia tertinggal. Berarti nol tambah nol, nol. Mudahan hidup jangan salah bejajak. Amin. Nah, sambungannya. Maka mustahil binasa, dalilnya baharu alam. Firman Allah Ta'ala, "Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Artinya kekal zat Tuhan engkau, wahai kekasihku Muhammad. Jadi zat Allah Ta'ala itu kekal. Nggih. Nang ini nang patut disambah. Jangan menyembah, jangan mencintai, jangan berpegang hati kepada sesuatu nang rabah. Tasandari rabah, tajungkang. Mencintai sesuatu yang hilang, sakit hati. Ya kalo? Nah, dintata. Jangan menyambah api, karena api bisa pajah. Pajah itu kan kada kekal. Jangan menyambah pohon. Bahari kan menyambah pohon, menyambah gunung. Nggih, agama kaharingan kan, Dayak bahari nah. Pinta nyambah pohon, nyambah gunung. Untung Islam datang. Ampih tasambah pohon, ampih tasambah gunung. Menyambah pohon luput. Mengapa gerang? Pohon bisa tumbang, bisa rabah ditiup angin, tabungkar inya lawan akar-akarnya. Tumbang itu kada kekal. Jadi menyambah api luput karena api bisa pajah, menyambah pohon luput karena pohon bisa tumbang, ya kah? Menyambah gunung luput, gunung bisa longsor. Pinta. Apalagi wahini, gunung beluang. Dapatnya batu bara nang motor karoknya tu ta. Gunung, munnya kita nyambah gunung, wahini gunung ditabuk urang. Berarti Tuhan hilang. Nah, kada cocok jua menyambah gunung. Dinta. Kada cocok. Jadi pohon, gunung, nyambah duit kada cocok, nyambah pangkat kada cocok. Nah, dinta. Mengapa gerang? Jadi sambahlah Allah karena Allah itu kekal. Cintailah Allah karena Allah itu kekal. Nah, sama itu. Kemudian pulang sambungannya, Dzul Jalali wal Ikram, yang bersifat jalal dan bersifat jamal. Inilah disebut namanya kamal. Kamal itu sempurna. Orang itu disebut sempurna dengan syarat dua. Di dirinya ada jalal, jalal itu kebesaran. Nggih. Kayak ABRI, polisi, itu jalal. Jalal itu berpengaruh. Itu jalal namanya. Nah, jalal. Jamal, jamal itu elok. Minta elok, bungas, itu jamal. Apabila ada di dirinya dua, jalal dengan jamal, maka disebut namanya kamal. Kamal itu sempurna. Sempurna itu mengumpul jalal dengan jamal. Sempurna. Nabi Yusuf, Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu nisful kamal. Separuh kesempurnaan. Mengapa disebut nisful kamal? Karena Nabi Yusuf itu diunjuki Tuhan jamal. Cuma kada diunjuki jalal. Cucuk ai urang tatatak, tahiris, jeriji. Nah, ditata. Beri maras Julak Liha. Nah, Julak Liha ayan. Jadi Julaikha ni, ya Allah ya Rabbi, memang kena fitnah sidin. Kena fitnah dalam artian sarumah lawan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf tu bungas langkar luar biasa. Nggih, mahandaki anak angkat, budak lah pulang. Ternyata kana ain, kana fitnah. Sampai habar keluar istana, artinya si Julaiha mahandaki budak, mahandaki anak angkat. Sakit hati Julaiha. Julaiha sakit hati. Alhasil dikiau bini-bini mantri-mantri nang lain di anu. Imbah dikiau bakumpulan ai di rumah Julak Liha ngini. Unjuki limau. Di kitab tu limau. Unjuki lading. Berarti limau napa yu bahiris tu yu? Hah? Limau Bali kah? Limau Bali bahiris. Kalau limau kita bakuyak, limau marabahan. Nah, bakuyak. Nah, ini bahiris. Imbah itu disuruh Julaikha, Nabi Yusuf itu keluar dari kamar ke ruangan tamu tadi. Nah, dintu kalu sabarataan nah tahiris tangan. Nah, apa ada? Ujar Julaikha, nah, bubuhan ikam hanyar sepandang. Sepandang tu bahasa Martapura. Ikam hanyar satumat maitihi Yusuf, sudah dia tahiris tangan. Nih, hari-hari nah melihat Yusuf, aku ni kada tangan lagi tahiris, hati nang tahiris. Bujur jua. Artinya jangan mawada urang. Kada bulih kita mawada urang. Saurang kada marasani. Ikam hanyar lo satumat janya Yusuf lalu. Aku ni hari-hari kam itih Yusuf tuh. Yo maka dihancur hatiku. Nah, ditetap. Itu pang Yusuf, Yusuf itu diberii bungas, cuma jalal kada diberii. Nah, sama dengan Musa. Musa itu nisful kamal. Nangapa? Diberi Tuhan jalal, jamal kada diberi pulang. Papalingan Nabi Yusuf. Oleh karena itu bubuhan Bani Israel tu takutan lawan Musa. Musa ni ibaratnya kita di Martapura tu barangkali ulun maulah contoh anu Datu, Datu apa, Datu Landak kah? Datu Landak itu yang maangkat nang tihang Masjid Al Karamah, kayu garunya tuh. Nah, itu Datu Landak tuh. Anu sidin munnya sarik bulu ni kaluar pada nang kaya apa landak, landak. Jadi Nabi Musa ni gancang urangnya. Dimapa kada gancang, kana tampar sidin mati urang. Ya nang bukah ka Madian tu, ya nang tatamu Sapira Sapura tu, ya nang tatamu nang Nabi Suaib jadi mintuha tu. Gara-gara manampar bubuhan anak buah Fir'aun tu. Jadi Nabi Musa ni gancang. Nah, sidin diunjuki jalal, cuma kada diunjuki jamal. Adapun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di diri Nabi Muhammad ada jalal, ada jamal. Urang yang melihat Nabi Muhammad, insya Allah jatuh cinta. Cinta. Cuma di diri Nabi Muhammad pun ada jalal. Urang munnya wani handak mahantam Nabi Muhammad takutan. Perjalanan sebulan aja sudah lidup-lidup hati takutan. Raja Hirakla, Raja Hirakla tu kaisar Syam. Karena arah ke selatan Yaman, sebelah selatan berarti utara lah, utara. Sebelah utara ada namanya Syam. Yang menguasai Syam waktu itu bubuhan Romawi, rajanya Raja Hirakla, kaisar. Dinta. Kalau arah sebelah timur itu Persi, rajanya Raja Kisra. Nah, itu. Kada wani lawan Nabi Muhammad. Terakhir perang Tabuk, perang Tabuk itu melawan Raja Hirakla. Hirakla tu ya Hercules. Hirakla, Hercules bahasa kita. Itu bubuhan tentara Romawi, tentara salib itu ta. Kada perang, kada wani angkat tangan, takutan sidin. Jadi hibat jua Nabi Muhammad tu lah. Jadi Nabi Muhammad tu munnya dipandang urang jatuh cinta. Munnya handak memusuhi Nabi Muhammad tu takutan. Dilimpar Tuhan rasa takut. Sekalipun urangnya tantara perang nang harat luar biasa. Itulah keistimewaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengapa? Karena Nabi Muhammad itu cerminan sifat jalal jamalnya Allah. Nah, dinta. Nya terkadang di kita guru sama itu jua. Jadi kita kada boleh membidaakan guru. Nang hadir di sini mudahan hati kita berasih. Amin ya Allah. Nggih. Jaga hati, munnya bakawan urang alim jaga hati. Nggih. Jaga hati. Kita ulun kita lihat wayah ini, wayah ini kaya apalagi zaman HP nih lah. Zaman HP, kayaknya Habib ini disaung dengan Habib ini, guru ini disaung dengan guru ini, Gus ini disaung dengan Gus ini. Anu, jaga hati. Guru tu lembut ka ceramah, lembut ceramah, nang kaya Habib Munzir, nang kaya Habib Ali Al-Jufri. Atau guru tu keras ka ceramah, nang kaya Habib Rizik, atau Habib siapa lagi, kaya Ustadz Abdus Samad, lantang suara sidin bebacaan. Iya. Anu, la nufarriqu baina ahadin mir rusulih. Kita kada bulih mambidaakan nabi dengan nabi. Kita kada bulih mambidakan urang alim dengan urang alim. Selama mereka ahli sunnah wal jamaah, itu adalah ulama kita, itu adalah guru kita, itulah habib kita. Mudahan hati barasih. Nggih. Guru tu sama aja, cuma caranya aja sidin babida, pakaian sidin. Ada guru tu nang lucu, aur tatawaan ja hidup. Anu, kada usah gin maiktiraf sama itu gaya sidin. Ada jua guru tu bujur laros. Sidin kada mau tatawaan. Bahkan sidin rancak lagi mahampas nang mija pang dihampas sidin. Munnya tatawaan saja, napa tatawa ja sidin. Cuma datang ha murid jua. Nya urangnya karena Allah jua maajar. Kalau kita cobaan ceramah bahampas mija ni bulikan urang. Nah, itu. Jadi ada Musa, ada Nabi Harun, ada Umar, ada Usman. Ya kalo, ada Abu Bakar, ada Umar, ada Ali, ada Usman, ada Jalal, ada Jamal. Nya bagus ja barataan. Bagus ja barataan. Yang penting hati kita jaga banget, jangan puji guru ini, tinjak-tinjak hinaakan guru ini. Sama itu aja kita penting banget. Karena kita lihat HP ini kayaknya guru sama guru disaung. Habib sama Habib disaung. Jadi oleh karena itu adab kita jaga lawan urang alim, jaga hati. Seandainya nih, seandainya lah, seandainya kelis guru ini kayaknya dasar kurang senang lawan guru ini, tetap kita jaga hati. Nangapa garang sama ini? Ulin sama ulin bakalahi galam jangan umpat. Nah, sama itu haja diingat. Ulin sama ulin, ulin sama ulin munnya bakalahi galam jangan umpat. Ulin tu kan kayu wasi. Urang bahari manyambat wasi kayu, kayu wasi. Ulin sama ulin bakalahi galam jangan umpat. Kita ni galam. Munnya kita mau umpat di tangah-tangah, nang patah galam, nang katulahan kita. Paham ai kalo? Nah, ditata. Anu, sahabat sama sahabat, sekalipun ada ghirah, nya ijtihad di atas ijtihad. Yang penting kita jangan mahinaakan sahabat ngini, memuji-muji sahabat ini. Sahabat tu bagus berataan, radhiyallahu anhum wa radu an. Sama urang alim sama. Urang alim tu barangkali kada senang lawan guru itu, sidin tu kada senangnya ghadbun fillah, marah karena Allah. Lain kita, kalau kita munnya uumpatan sarik, kita marahnya bukan karena Allah, karena nafsu. Di situlah galamnya kita, di situlah patahnya kita, di situlah katulahannya kita. Nah, gitu. Jadi sama ini haja, mudahan hati barasih lawan urang alim berataan, lawan habaib seberataan. Inggih, mudahan paham insyaallah. Jaga itu, jaga banget itu. Jadi Jalal kah Jamal kah, itu seberataan anu Tuhan mamakaiani. Nah, dinta. Sepantasnya bagi mukmin mu'taqid. Mukmin urang beriman, mu'taqid nang meyakini Allah baka. Selalu ingat akan mati. Namanya zikrul maut. Zikrul maut ini termasuk amalan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu beisi utas, utas bisi cincin, bisi khatam, itu utas. Nggih. Utas tu sunat hukumnya. Nggih, sunat hukumnya. Bahkan langkar banget dibawa sembahyang. Nggih. Jadi urang beutas itu ada beberapa riwayat utas. Nggih, riwayat Sayyidina Umar utasnya sama ini. Kafa bil mauti wa'idha. Kafa bil mauti wa'idha. Cukup kematian menjadi penasihat. Jadi kafa bil mauti wa'idha. Cukup kematian menjadi nasihat, yang memberi nasihat. Ingat mati, ingat mati. Kan munnya ingat mati, ingat bulik. Munnya ingat bulik, ingat sangu, ingat amal akhirat. Nah, itu amalan siapa? Amalan Sayyidina Umar. Ngarannya zikrul maut. Gitu. Ada lagi seorang raja di tafsir, raja nih. Lalu sidin minta pendapat lawan urang saleh, lawan penasihat. Penasihat, minta nasihat pang nah. Cuma kira-kira nasihat itu selalu di awak ulun. Kalau lawan pian, kaya ulun lawan pian, kita takumpul di sini seminggu sekali ja subuh Kamis. Sisanya 6 hari tapisah. Kan itu bahasanya. Bisa kada ingat lagi lawan ceramah guru. Anu, minta nasihat pang, kira-kira 24 jam ulun ingat papadah pian. Napa gerang minta nasihat napa pian raja? Sama ini aja. Ketika dapat nikmat kada sombong, ketika dapat bala kada sakit hati. Hebat jua raja ni, pintar jua. Karena mun kada pintar kada raja ngarannya. Dapat nikmat kada sombong. Kemudian munnya dapat bala kada sakit hati. Napa anunya? Lalu siapa? Si mantri tadi, penasihat tadi, sidin maulahakan cincin. Ulahakan cincin, ditulis di cincin. Napa tulisannya? Hadzal waqtu sayamdi. Madha yamdi sayamdi. Hadzal waqtu sayamdi. Itu aja bacaannya. Hadza ini, waktu ini waktu. Hadzal waqtu sayamdi. Sayamdi itu selagi akan berlalu. Ketika dapat nikmat, insya Allah kada sombong. Mengapa gerang? Nikmat itu macangan hilang. Ketika dapat bala pun kada sakit hati. Mengapa gerang? Karena bala pun kena kada lawas hilang. Ya Allah, hilang. Kita ni baharu. Baharu itu artinya ma jaa wa dzahaba bisur'atin. Dangarkan ulun arti baharu. Guru, baharu alam tu napa, Guru? Baharu alam, rancak banar mendengar baharu tu. Baharu tu ma jaa wa dzahaba bisur'ah. Ma jaa, sesuatu yang datang. Ya kalo? Datang sihat, datang garing, datang nikmat, datang bala. Cuma sambungannya wa dzahaba bisur'ah. Inya pasti pergi dengan cepat. Inya macangan pergi. Kita ni kaya urang musafir jua lah. Kita ni kaya urang musafir, kita ni kada mungkin saumuran di Paliukan. Munnya saumur di Paliukan berarti kada musafir ngarannya. Begana di Paliukan. Ya kalo? Kita ni pasti talalui dua hal. Mengapa gerang? Ima-ima tadapat naikan, ima-ima tadapat turunan. Ima-ima tadapat lurus, ima-ima paliukan. Ima-ima malam, ima-ima siang. Ada kalanya hujan, ada kalanya panas. Ada kalanya pangantinan, ada kalanya kamatian. Ini sunatullah. Ini hukum alam. Nya munnya kada kaya itu kada baharu ngarannya. Baharu tu hanyar. Baharu hanyar. Ya Allah, hanyar, hanyar pulang inya. Nah, jadi oleh karena itulah hidup. Jadi oleh karena itu hidup ini pasti taliwati dua. Ingatakan, nikmat berlalu, bala pun berlalu. Ketika dapat nikmat, jangan sombong, karena inya hilang. Dapat bala, sabar, jangan sakit hati, karena inya pun hilang. Sama itu. Hidup ni dijalani ja, dijalani ja, dijalani ja. Sabar, syukur, syukur, sabar. Itu pang amalan nang paling afdal hidup ngini. Nah, hidup ni kadada nang kada bermasalah. Pasti ada masalah. Nang kaya apa, urang sugih kah, nang bepangkat kah, pasti ada masalah. Apalagi susah. Duit dulu masalahnya. Cuma boleh jadi urang susah tuh hati gembira. Ya Allah, kita nih alhasil ada min plus. Likulli syai'in da'un wa dawa'un. Setiap sesuatu tuh ada ubat, ada penyakit. Sesuatu tuh ada min, ada plus. Sesuatu tuh pasti ada kurang, ada tambah. Hidup nih pasti sita. Kurang tambah bagi, yang penting sama dengan akhirat surga, amin. Itu yang kita handaki kena, insya Allah. Nah, dinta. Satu, ingat mati. Nah, caranya sama kita. Apalagi Abah Guru Sekumpul melajari ingat mati itu jar sidin kada ngalih. Mengapa gerang? Karena mati itu jar sidin di hadapan mata. Ini mata. Di hadapan mata napa? Nah, di hadapan mata hidung. Di dalam hidung napa? Lain hingus lain. Di dalam hidung nih hinak, napas. Munnya mau manarik napas, kada kaluar. Nah, selesai. Atau berhembus, kada lagi masuk. Nah, habis jua. Nah, berarti pahamannya ingat mati itu di antara dua mata. Apa di antara dua mata? Adalah hidung kita, napas kita. Munnya mau manarik napas kada berhembus atau hambus kada lagi masuk, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, dinta. Apa yo hikmahnya ingat mati yo? Hikmah ingat mati itu kada ngalih kada. Rahasia, hikmah, buah-buah daripada kita maingat mati supaya kita menyayangi umur. Ni umur-umur ni nah, umur ni disayangi, disayangi. Ampun maaf, ampun maaf. Apalagi sudah kapala ampat, kapala lima. Maginnya ai sayangi banar lagi nih. Sayangi banar. Urang nang kapala ampat itu ibaratnya sembahyang asar. Berapa jam lagi maghrib? Ini kada mentok otak ni kada. 2 jam lagi maghrib. Nah, ini kapala lima, maginnya ai sajam ja lagi. Apalagi kapala anam. Mahadang bis aja guru ai lagi jar. Mahadang bis. Mahadang jemputan. Mudahan sisa umur ni nah beberkat. Sisa umur ni mudahan beberkat. Di mana keberkatan umur yo? Umur itu sekalipun sisanya sedikit lah, nggih, sekalipun sisa sedikit umur itu munnya beberkat hukum panjang. Hukum panjang pian umur. Nih, pian duduk mengaji di sini nah, insya Allah beberkat umur. Rasa panjang. Apalagi guru bebacaan limpat pada Isyraq. Limpat pada sajam, uma ai gelisah bang pabila guru ampihan. Tu panjang umur tu. Baca Quran, tarawih dintu jua. Sebenarnya pian sanangi tarawih tu nah. Munnya semalaman sejuz, semalaman aturnya sanang. Beberkat umur pian. Ya kalo, rasa lawas tarawih. Kalau kita lain, maitihi jadwal imam, wai malam ni galai. Baalih masigit. Nah, itu kita tuh karakter kita ta. Jadi oleh karena itu sayangi umur. Mengapa jadi disayangi umur? Karena umur ini adalah modal kita untuk memperdapati keuntungan akhirat. Itu barangkali sama kita. Atau ingat kubur. Ingat kubur kayak apa caranya? Ziarah kubur. Boleh ziarah kubur. Imam Malik, Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hambal, keempat mazhab ini sepakat boleh ziarah kubur. Selesai. Mun ada urang kada memberiakan ziarah kubur, itu keluar daripada ahli sunnah wal jamaah. Keluar. Buka Sahih Muslim. Di dalam hadis Sahih Muslim, Nabi Muhammad minta izin lawan Tuhan menziarahi kubur mama sidin. Sahih Muslim. Allah izini Nabi Muhammad ziarah ke kubur Nabi, kuitan Nabi. Berarti ziarah kubur boleh. Apa kada boleh ziarah kubur? Sepakat ulama ziarah kubur boleh. Napa gerang hikmahnya ziarah kubur tu jadi boleh? Kalau bahari bujur ai kada boleh. Iman masih tipis. Ya kah? Kesirikan masih kental. Islam hanyar datang. Nah, dinta, kita sudah belajar tauhid, kita sudah belajar la ilaha illallah, tidak ada yang memudaratkan, tidak ada yang memberi manfaat kecuali Allah. Kan itu kita tahu ya. Nang lain tuh la haula wala quwata illa billah. Mengapa kita ziarah kubur? Satu, ingat akhirat. Ingat akhirat. Ingat akhirat. Jadi ziarah kubur, kaina surang ke sini jua bulik. Nah, dinta. Jadi ziarah kubur hukumnya boleh. Bahkan ziarah orang saleh atau ziarah ke abah mama hukumnya sunat. Sunat tuh berpahala. Gitu. Atau ya kah? Alam akhirat. Mengingat alam akhirat. Surga atau neraka. Itu supaya mengerjakan ibadah. Surga garis satu, ibadah garis satu. Neraka garis dua, takut maksiat garis dua. Kalau belajar balaghah, latfun wa nasrun mutarattibun. Mengapa kita disuruh maingat akhirat, maingat surga? Karena munnya maingat surga, gemar beribadat. Mengapa kita disuruh maingat neraka? Supaya takutan maksiat. Karena maksiat itu kena ke neraka, ibadah itu ke surga. Nah, itu. Nah, kaya orang bahuma jua lah. Mengapa yu orang bahuma tuh sekalipun balanya luar biasa? Nggih, bala orang bahuma nih. Ini anak petani nih, anak abah mama bahuma, dan ulun pun bisa bahuma. Jadi tahu banget nang mangutung, maampak, manaradak, tahu banget. Gitu. Jadi bala bahuma tuh, ya Allah ya Rabbi, kita hanyar turun ke pehumaan, belum lagi turun bala sudah. Napa balanya yo? Tapakai tilasan dingin. Siapa nang bisa bahuma di sini? Anu, tilasan nang sanja sore nang anu, nang kada karing di dada itu nah. Nang itu nang dipakai. Ngaran tilasan tuh kada di depan nang kaya ka pengantin bajunya. Pasti nang rabit-rabit, nang buruk-buruk. Han, bala pamulaan ta turun pada rumah ka pahumaan. Hanyar salingkang dua lingkang turun tajajak kalungkung kalimbuai. Balah batis badarah. Handak bulik sariki kuitan. Nya jar kuitan ampih ja kaina. Han, gitu. Nang kisah baharu tadi, nya ampih ja. Ampih ja ah, cuma padih. Inggih, tatapal tanah ampih ai inya jar. Gitu ta. Jadi kan tatap ja turun, iya. Tatap turun kadua nih di kuitan turun gitu. Dua dapat bala dah, mahitungi balanya nih. Dua ada bala. Sampai ka pahumaan, sampai ka pahumaan. Inggih, umpat batanam. Bala nang katiga napa? Balanya tungau masuk ka tapih. Uma ai. Wah, gatal. Gatalan mah ya Allah ya Rabbi, ngaran di pahumaan gatal. Habang nah bangkak-bangkak. Betungau ya Allah ya Rabbi, tiga ada balanya tungau tadi teh. Gitu ta. Kemudian pulang kena nang pukul 10, pukul 11 umamai. Panas muha, bebeletet belikat. Kada gagamang, bujur ai turun ka pahumaan tu dampul, pupur bebiji tu dampul. Ngaran paluh hilang inya. Tatap muha tu matahari maigut banget. Munnya kada mahir bisa pingsan di pahumaan. Pinta. Mangapa yu urang bahuma tu tahan yu sakalipun hari-hari nintu disandang. Di utak tu banih ja. Banih, banih, banih mangatam, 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 dijual kaina nukar kandaraan, nukar kandaraan, nah ngitu ta. Ini mudahan surga berataan. Anu, ingatakan gajihnya, ingatakan upahan. Jadi samangat bangun malam. Ya, nang kita belajar padilah, padail, padail. Mengapa kita belajar padilah? Padilah basiwak, padilah membaca Quran, padilah membaca salawat, padilah bangun malam, padilah bersadakah. Membaca padilah tu supaya hati ini samangat beramal. Mudahan paham. Mangapa kita maingat nang ajab kubur, maingat naraka, maingat siksa? Supaya takutan maksiat. Itu aja. Jadi langkar, jadi langkar banget maingat akhirat tuh langkar. Maingat akhirat tuh langkar banget. Mengapa jadi maingat akhirat langkar? Targhib tarhib tuh ada. Anu pendorong beribadah, nggih, takutan maksiat tuh ada. Ngini ngarannya hakikat takwa ta. Nah, jadi mudah-mudahan ditolongi. Amin ya Allah. Jadi alhasil sama ini kesimpulan. Allah kan kekal, sedangkan kita kada kekal. Kita pasti mati seberataan. Nggih, mahadang gilirannya. Cuma kita berdoa mudahan sehat panjang umur. Amin ya Allah. Nah, tampulu hidup. Ini ngarannya ilmu ajing mumpu. Ilmu ajing, iya jua kah ilmu ajing mumpu? Anu tampulu, tampulu. Lain nang tampulu bepangkat korupsi itu lain, tuh tampulu aja jua. Tampulu bepangkat jar. Nah, lalu korupsi itu ilmu tampulunya luput. Tampulu hidup, tampulu hidup, tampulu ada umur, tampulu sihat. Mudahan kita kawa maulah asar. Ada tiga asar. Nggih, kita usahakan mudahan kita pintar, cerdas, amin. Nggih. Nomor satu, nggih, mudah-mudahan kita jangan pamalar. Amin. Katuju basadakah. Pian bahimat ja cari duit, bahimat ja cari duit, bahimat ja cari duit. Cuma duit tuh sisihakan ka pesantren, ka masjid. Mangapa gerang? Supaya jadi asar. Naktubu ma qaddamu wa asarahum. Ini tulis amal-amal, ini amal ibadah nah. Cuma asarnya harus kita cari. Asar tuh tiga. Satu, sadaqatin jariyatin, sadaqah jariyah. Mudahan kita kawa membantu masjid. Mudahan kita kawa membantu pesantren. Seandainya kita kena meninggal, mudahan mengalir pensiunan. Nah, tuh ngarannya pensiunan, gaji pensiun. Ini pensiun akhirat lain, pensiun dunia lain. Apa gajinya kada saban bulan, saban waktu insya Allah. Gitu ta. Ini nang untungnya nang urang bawakaf masigit ini nang untungnya. Berapa urang nang duduk di sini, berapa urang berjamaah, berapa urang sembahyang, berapa urang beribadah. Ulun yakin urang yang bawakaf di sini berpahala ganal banar. Untung banget pang. Hidup ini sekali dua kali akhirat. Jangan sampai penyesalan di akhirat inta bulikakan. Nya menyasal urang di akhirat tuh menyasal. Napa garang? Handak inta bulikakan biar dua rakaat, biar bersadakah, biar satu kalimat syahadat, biar bangun malam, biar ayu ja matiakan. Nya di kitab Tanbihul Ghafilin sama ini. Al akhirat inda ahli dunia kasidah. Akhirat di matanya urang dunia itu kada payu. Kasidah tuh kada payu. Kada payu. Inya kan katuju dunia. Yang payu tuh dunia. Akhirat kada payu. Kaina wal akhirat nggih takunu fil akhirat ajizah. Dan akhirat di negeri akhirat kena mahal, larang, inta. Jadi ayo tampulu murah, ayo, ayo. Kalau urang bedagang kan itu rajin lah. Urang tuh bedagang, nih, takana murah nih. Jurang kena 2 bulan lagi mahal. Tukari nang murah nih, tukari. Kaina waktu mahal hanyar diulur, sugih ngarannya. Urang bedagang kan sama kita. Nah, ditata. Ini akhirat nih murah. Akhirat murah. Ditata. Akhirat nih murah, ditata. Baca Quran kawa dihitung makhluknya baca Quran. Baca Quran nih makhluknya kawa dihitung. Hadir di majelis ilmu urangnya kawa dihitung. Ditata. Ya kalo di majelis ilmu nih, lawan majelisnya ada jua majelis selain ilmu. Inta. Ada nang betetangah malaman pukul 12. Ya kalo, HP ja di tangan berataan. Majelis jua ngarannya. Ya kalo. Nah, gitu. Atau ka dugam sana tuh. Kena pukul berapa kajar keluar mah, kaya keluar pada sembahyang di masigit. Rak manusianya banyak banget. Majelis jua ngarannya. Jadi akhirat di mata urang dunia kada payu. Ingatakan, Di negeri akhirat gawian sama kita ni larang kena. Tampulu murah, ayo kita gawii. Nya kena larang di kubur. Nya larang di padang mahsyar, larang kena. Nah, dinta. Tampulu murah kita ambili di dunia. Nah, dinta. Satu, sadakah. Sadakah ni mudahan kasugihan kita, amin ya Allah. Gitu ta. Lah, jadi mangalir kena ke kubur, nah untung bangat gitu ta. Gitu, untung bangat. Anu, jangan pamalar itu aja. Gitu. Duit tertinggal. Duit. Kacamata gin pacul urang, jam tangan pacul urang, utas pacul urang. Baju nang di awak ni gin pamandian tu munnya kulir pian mamacul diguntingnya kah? Diguntingnya nah, digunting. Gigi palsu gin paculnya. Gigi palsu aja paculnya. Bapala bangat tukang pamandian tu lah. Kadada manyisai sama sekali. Tikar talkin aja dibawa bulik. Kita dikubur ya kalo. Ada kalo tikar ditalkin urang. Anu jar tuh, anu tikar bawa. Nah, tikar ditalkin aja di. Bapala bangat jua bubuhannya tuh. Jadi kita ni kadada nang dibawa, nang dibawa amal. Ya, ini amal. Anu samini ja, samangat pian bausaha, sisihkan duit napakah anak bini, mun ada sisa ingatakan diri kita akhirat. Napa gerang? Anjur ke langgar, anjur ke masjid, anjur ke pesantren. Mudahan jadi amal jariah. Amin. Satu, satu, satu. Yang kedua, yang kedua, kita berdoa, mudahan anak cucu kita mudahan salih-salih, amin. Mudahan anak cucu kita baibadah, urang nang baiman, mudahan ada nang alim, amin, mudahan ada nang hafal Quran, amin. Mangapa gerang? Wa walidin salihin yad'ulah. Ngitu nang manduaakan kita. Minta. Bahkan ulun terdapat di dalam kitab hadis, masuk surga, ternyata itu surga hampian, takajut, ganal bangat surganya. Saingat-ingat di dunia kada paamal paibadah, cuma nang wajib digawi. Apa ulun surganya? Sakalinya berkat istighfar, anu, bistighfari waladika, karena istighfar anak ikam. Nah, dinta. Jadi kita berdoa di sini, mudah-mudahan berkat kita duduk di sini, mudahan anak kita, juriat kita, mudahan ada nang hafal Quran, mudahan jadi urang nang alim, mudahan jadi urang nang saleh, mudahan kasugihan kita. Yang ketiga, yang terakhir, yang ketiga, mudah-mudahan ini jadi kasugihan kita. Yang ketiga, mudahan kita beisi ilmu nang manfaat. Ya kalo? Ilmu manfaat tu nang kaya apa caranya? Wayah ini kayanya mudah. Kita sekalipun kita kada alim, kita pintangan ilmu kawa. Lorongnya kawa. Ilmun yuntafa'u bih. Video urang alim dipotong. Cuma hati-hati mamotong, jangan salah potong. Nah, sama ai di HP-HP tu nah, sama di HP tu. Jadi langkar bangat itu. Jadi di HP tu nang langkar ceramah guru. Ya kah, papadah-papadah urang alim, maingatakan akhirat gitu. Itu nang langkar tu. Jadi munnya urang membuka HP, WA segala, mudahan mengalir pahalanya ke saurang. Amin ya Allah. Tiga macam itu. Ini ulun merasa lah, perasaan ulun yang paling sugih banget Abah Guru Sekumpul. Abah Guru Sekumpul tu paling sugih. Mangapa jadi sugih? Nomor satu, sidin beisi pesantren Darul Ma'rifah. Berapa urang nang belajar, berapa urang yang maajar hari-hari turunan, mengalir pahalanya ke kubur. Sidin beisi musala Ar-Raudhah. Musala Ar-Raudhah. Maulah kada untung sidin. Satu. Kemudian pulang sidin pulang beisi murid di mana-mana. Ya kalo, murid sidin banyak nang alim-alim. Maulah kada ilmun yuntafa'u bih. Kemudian yang ketiga, sidin beisi anak, Amin HP. Kita doakan mudahan alim ya, amin. Mudahan Martapura rami pulang kena belajaran, amin. Mudahan insya Allah. Cuma kada tahu lagi pabila-pabila, mudahan nang bedua beading, anak Abah Guru Sekumpul tu, Amin HP tu mudahan alim. Biar Malayu ha dibacanya kaina. Ulun yakin insya Allah berandak pulang muturkul. Nggih. Bujuran. Itu ta bujuran ta. Amin, mudahan amin, amin insya Allah. Amin. Kada papa ai. Supaya kita benua kita Kalimantan Selatan ini nah, mudah-mudahan anu agamisnya luar biasa. Keilmuannya luar biasa. Majelis sama ini mudahan rami gitu nah. Nah, dintu apa kada sugih, kada sugih. Dintu kada sugih. Jadi mudahan disugihakan berataan. Nah, dintu. Jadi sekali lagi, cerdas-cerdas, pintar-pintar, sekolahkan anak, mudahan anak kita alim. Nggih. Kemudian pian silahkan berhemat mencari duit, sisihkan duit kita untuk pesantren, untuk masjid, ya kah? Kemudian yang ketiga, apa kebisaan kita di ilmu, nggih, boleh kita mengupdate dengan catatan jangan sampai tersalah update. Itu aja. Nggih. Kemudian keterangan dalil inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah behaji. Mudah-mudahan anak cucu kita salih salihah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Anu, jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan makhluk. Amin, insya Allah. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim.